Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Dri mun langa kba granlanti e teki neti meki dei kruderi nanga wrokoman orga, arki luku san de na ini a ati fu a libimakandra. Den wrokoman orga vakbond di e stinga Namku 1 stad tot 6, sori granlanti wani fa den ben sa wani nanga oten den ben sa wani. Ala di den wrokoman orga no men kan hari grati fu luku wan pasi fu doro so fara, den ben kruderi nanga granlanti o fa, o pe, o ten, baka nanga fesi, ondro nanga loktu ben ben luku fa fu repareer, kisi kon baka a ekonomia di broko, di broko da, edati, berati ekonomia di wi abi now ya so, meki den no fergiti sortu epidemie naki wi ini a ten di psa, meki wi doro dya tide. Suriname Agriculture Market Access Project, na satu den kari en SAMAP. SAMAP na wan dyompo, wan anu fu granlanti ondro na tiri fu Prangron Ministeria LVV. SAMAP abi na marki fu yepi prangronsma nanga di de na ini kweki nanga trawan nanga wroko sani nanga yepi rai papira nanga so moro fara. 23 augustus, 23 fu augustus, prangronsma fu Saamaka, Wanica, Brokopondo nanga Sipaliwini, Paramarwina nanga Paramaribo kisi den fosi prangron masin di den ben pramisi na anu fu SAMAP. A ben de wan presiri dei gi prangronsma na ini Saamaka, Wanica, Brokopondo, Sipaliwini, Paramarwina nanga Paramaribo, sosrefi gi heri Sranankondre. Big up gi SAMAP. Monaversi ministri Financiën, Planning nanga den wan dati sori ambassadoro fu China nanga difrenti wrokope o fa, o ten nanga so fara granlanti e seti a pasi kon fu meki Sranankondre opo knapu baka leti opo, soleki fa furu sma sabi en tide. Dati meki ministri opo en ati sori China ambassadoro o fa wantu lin di mu kisi skin ete fu hari grati a kondre baka poti soleki a stabilisatie fu a wisselkoers. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.